Ngang meinisin. Kinisou. First time. Usun upwe fen mirei non futuk, upwe achocho ngeni fan iten ei Samon. Fan itom, fan itom. Mwareiti Kot. Chommong met sipwe apasa seni anach, ekieki futukach. Sipwe achocho ngeni an epwe chok rurikauta, pwe esap kan ach sa nom ikei, sipwe mut ngeni noun Kot kewe chon angang mi numisir repwe tongei fan itach. Akkom, ewe ina fos upwe mwareiti Samach Kot non nang. Use weweiti met popun a uweito won ei buka ikenai. Nupwen ua feino ngeni nei namwan ren watten chienan, iwe ua ureni nge inet kopwe nom, ua re tori Serafan kopwe, iwe sia fen manau a fokkun pwal. Me won chok awan nge fen iei met wesewesen. Ai poputa mwen noun Kot kei aramas. Esap ngang ai mi sinei io we non fansoun, io we non fansoun tipis, mano, fonufan, io we non fansoun. Ikenai pwe sia uta ikei, iwe sia uta fan iten ewe Samon mi pwisin. Ewe a ureni Moses nge ngang ua fori, i ngang ua kapas fan iten i ewe Kot epwe pwan fori an. Ina ewe ai kinisou ngeni Kot. Oruan, iwe ngang upwe pwapwa ai upwe siseni misi ewe inis menni pwakingau, ewe men unusen tipis non ewe fansoun ke kunai, omusano an tipis, kese mochen ngeni ekkewe fansoun repwe uweno. Nge mut ngeni Kot ikenai fan itom, fan iten sipwe tonong non ewe famini Kot ne ekinamw. Usun sia fen era esap tepetekin sipwe, epwe tetika epwe ekkei chok tonong fan iten Kot, fan iten ewe Kot omusomus ngeni kich meinisin aramasen Kot. Eia, non kinisou chapur. Ua tonong non asamen Kot ei. Noun Kot kewe chon angang, semei, pwii, me nei, ra ureni ewe Kot ei, iei, non ei taropwe. Ra menni pwakingau. Use wor sinei fan iten ewe Samon epwe achocho ngeni, pin eferu, ika pwe pwan futuk ena nimu, nge Kot ese pwan, eh? Kot ese pwan. Anisi non iotek pun met Kot e mochen, nge pwe ewe Kot epwe kinamwe non ach meinisin. Ikenai, mei wor ei niffang an Kot ngeni kich aramasen Kot non ach apw, epwe wor fengen ekiekich won met ena niffang. Ei niffang, itenapan angei chok, etiwa chok. Sise tongeni ach sipwe ureta, angei chok, etiwa chok. Me mwen sipwe tonong non nouch ei program, upwe poraus och poraus. Porausen emon mwan me emon noun pun. Won fonuan we, ewe mwan, emon mwan mi achocho ne kutta an tipisin nonnomun noun we. Me ena, emon na, noun promises ngeni an noun, an saman we, omw, epwe achocho ne sipwe. A fokkun achocho ne sipwe, non Nesor, epwe ese chunio seni high school. Iwe a fen saramen, Papa, a mochen pwe famini epwe saramen ese fen, ese wor eu, ese pwan ika. Sorotan ewe ranin sochungio, saman we a mala, ese fiti ewe sochungio. Ewe ran a sochungio. Iwe ese sochungio, ewe ran a nikitano, iwe ewe ia tori ewe. Tonong, a mot won ewe kamoch. Ese mak pwe a su ewe asam. Ua ewe sam. A poputa pwe ekis ekis poputa rech. A poputa pwe ni met ese ura, ekis ekis pa chapel. A tonong ewe. Ngeni ewe pwan nennengeni. Iwe a ureni, Papa, niffang ei ua tori tanei. Ewe mwan a tonong, ei Paipen. Osan we. Ua pwan no, ita ro ka. Iei niffang. Met ewe na we tingor, niffang? Toraku, ese tingor Paipen, nge tingor. Uwe chok wani pastor ika wa pastor. Ami kume met pastor. Uta. Tongei Kot. Aua fiti pwapwa fonufan me uruwa inisin non ei fansoun. Chiechian a ware tiwe. Ka ipwe pwapwa pwe ese ipwe kese sinei nge met mei ech sowowe. Iwe, achocho ngeni ese toro, a fokkun fat nge a pin non, ese chok praise sara me pura i a chok kukeni. Non ewe iwe a uwe, iwe a toro won ewe kamoch. Eani och chiwen pera, chiwen sefan ngeni niffang ewe saram. Ewe saram ewe Paipen. Iwe a sukun pwe ra ewe Paipen. Ewe chok an, seni feta, ewe Paipen, efoch kier toraku, leino non ewe Paipen. Iwe a fokkun kechiw niama, ika sipwe chok suki non ewe otun. Mei wor niffangen ewe na non ewe Paipen. Mei wor niffangen chiechi chon na wachak ikenai ren Kot. Aweita sipwe chok etiwa. Ai me sinei fangafangach na. Ousor sipwe kala. Watte wesewesen niffangach ren Kot ikenai. Pun Paipen a era nge, ranin me ra fen. Auchea seni ranin uputiw, ikenai fonufan me wachak. Re angei niffangen ikenai. Ranin me ra auchea seni ranin. Mati sopun 5 wokisin 4. Ra feioch chon met kechiw, pun met, Kot epwe echipera. Feiochun chon fou me ikenai, ika met, sipwe etiwa me tipeu. Niffangach. Are Paulus, Kraist ai manau, me ai fen, feioch, aposel Paul ngeni Paulus, i minne ese souneng ren, pwe e tou seni Israel, fan iten chon nupin Israel. Mano ai feioch, ina chon feioch ikenai. Iwe kinisou sipwene uweta ekiekich me manauach. Ach nenien rongorong sipwe suki ngeni Kot, ewe Sam mi wesewesen napanap non nang. Pwe sipwene poputani ach fan non kewe unungat it mi pin. Ewe Kot Sam, Kot Nau, me ewe Kot Ngun mi Fel. Sipwe kon fengen ewe kon, ewe feito, sipwe kon kon mwareiti ewe Sam mi napanap. Ia. Ika nge ami men mochen sipwe fefengen me etekia Kot, ita etekia Kot non kon, apwe en me ngang, chon Esap pwe sipwe tekia Kot non fon. Kot a nenengeni Tafit ne era iei emon nei, ewe ngeni me, ne uke Kot, a? Apw, sipwe tekia Kot non fon, sipwe pwan weweiti Tafit. Sia kan uta, a uta pwe sipwe wesewesen. won.